An onser éischter Auto-Motor-Show vun dësem Joer presentéiere mer Iech en SUV, deen an senger neitster Generatioun lo technesch an optesch wierklech ganz gutt ervirstécht, den Dacia Duster. An duerno weise mer en Auto aus der Kompaktklass, de Ford Focus, deem seng véierte Generatioun elo beim Design, dem Interieur an technesch e grousse Schrëtt no vir gemat huet. Vill Spaass! Schonn déi éischt Generatioun vum Duster war e Succès, an dat duerch eng Kombinatioun a sengem robuste 4x4 a fir déi Zäit den Tromp vun Dacia, dee faire Präis. Dësen SUV huet vill Mënschen ugesprach, virun allem déi, deenen déi modern Autoen ze vill Technik ugebueden hunn a wéi virdru scho gesot och de Präis am Aen haten. Déi zweete Generatioun vum Dacia Duster gëtt och elo mat méi engem techneschen Equipement ugebueden. En Equipement wat se bis elo nach net bei Dacia kannt hunn. An anere Wierder, en ass vill méi modern ginn. Trotzdeem wierkt den Design awer net onbekannt, en huet Duster Gene bäibehalen. Virun allem weisen déi hënnescht Luuchten en däitlechen Ënnerscheed zu sengem Virgänger, wärend déi viischte Face mat senger LED-Signatur eng flott verschaffte Weiderentwécklung duerstellt. Vun der Säit gekuckt streckt sech den Design och vill méi optesch, woubai den Ënnerbuedemschutz an der Alu-Optik e bësse sportleche Flair ervirdréckt. Den Duster presentéiert sech och elo méi kräfteg, méi breet an e bësse méi zum Offroad higezunn. Och zu där grousser Iwwerraschung, Dacia Duster weist den Interieur vun enger ganz neier Säit. Ech hat d'Gefill, dass hei d'Designer emol hir eegen Ideeë konnten ubréngen an net nëmmen sou bëlleg wéi méiglech hu misse schaffen. Och wéi bei all SUV bitt den Duster eng héich a gutt gepolstert Sëtzpositioun un. Chauffer a Bäifuerer brauche sech net iwwer d'Offer u Plaz ze bekloen, sou wéi och hannendran genuch Plaz fir Kapp a Knéi besteet. Déi gutt konfiguréierte Mall mat sengen bis zu 1600 Liter Ladevolume gëtt och all Usproch gerecht. Obschonns awer nach vill haarde Plastik verschafft gouf, stéisst den Interieur awer net of. Besonnesch gelongen ass d'Mëttelkonsol, déi mat senge flotte positionéierten Dréirieder fir verschidde Fonctiounen parat steet. Déi sämtlech Instrumenten an den Infotainment, dem Touchscreen, breeden dem Chauffer och kee Problem. An ënnert anerem ginn och elo nach ugebueden, donkel Scheiwen hannen, eng Aparkhëllef, eng Kamera fir hannerécks ze fueren, eng modern Klimaanlag, Radio-Navigatiounssystem, en Tempomat mat Vitessbegrenzer an e verstellbare Soft-Touch-Volant. Wann dat Rustikaalt vun sengem Virgänger och nach net komplett verschwonnen ass, ass de Peegel vum Geräisch bannendran wäit erofgefall. Eenzegen Nodeel ass hei de Kaméidi vun der Boîte à moto, déi en als 4 mol 4 zemools bei Autobunnsvitessen ofgëtt. An awer, an dësem Zäitalter vun den Hightech Autos verféiert dësen Dacia Duster duerch seng normal Ausstralung baussen wéi bannen. Deen 1,2 Liter Véierzylinder Downsizing Motor, dee mir ënnert dem Capot leien haten, suergt fir genuch Leeschtung an Dréimoment. Dësen TCE 125 huet eng Leeschtung vun 125 PS a liwwert bei 2.300 Ëmdréiungen an der Minutt e maximaalt Dréimoment vun 205 Newtonmeter. 11 Sekonne verginn, bis den Duster vun 0 op 100 km/h kënnt an seng maximal Vitess läit bei 179 km/h. Déi 6 Gang normal Boîte, déi mat u Bord war, schafft gutt a präzis, freet awer heiansdo no engem gudde Gasstouss. Ech hunn awer fonnt, dass déi kuerz Iwwersetzung vun deenen éischten 3 Gäng, wat zwar e bëssen typesch ass fir e 4x4, awer anersäits fir eng konsequent Beschleunigung suergt. D'Fuerverhalen ass fir mäi Goût gutt equilibréiert, mee an der Dynamik vun der Kéier, an trotz sengem 4x4 liwwert den Duster hei gären e Feeling vun Aventure. Mat sengem 4x4 Undriff erreecht en seng Grenzen ganz fréi a gëtt dem Chauffer dat och ze spieren. Seng Steierung kënnt eng Spuer méi direkt sinn, gefält awer duerch seng Liichtegkeet. Hannert dem Volant invitéiert den Duster och éischter zum gemütleche Fueren, wat engem och schonn Suspensioun a Fiederung vermëttelt. Mat sengen 20 Zentimeter vum Buedem ewech, sengem Lock-Modus vum 4 x 4 an seng Hëllef am Biergof-Fueren, bleift den Duster awer nach ëmmer méi e confortabelt Gefier wéi e verspilltenen SUV. De Spritverbrauch, dee bei menger Fuerweis ëm déi 8 Liter louch, kënnt och e bëssen doduerch, dass ee bei flénkem Fueren d'Gaspedall däitlech méi staark ofdrécke muss. Niewent deene villen optesch liicht verwiesselbaren SUVs stécht den Dacia Duster zënter sengem Debut um Marché mat sengem eegestännegen Design ervir. De Low-Cost-Logo, deen dem Dacia scho vu jeeher upecht, ass verschwonnen. An dëse kompakten SUV stécht och elo duerch e prakteschen Alldag-Auto eraus An en plus, virum Präis brauch een och nach ëmmer keng Angscht ze hunn. D'Entwécklung vun där véierter Generatioun vum neie Ford Focus ass technologesch dee kompetentesten a fortschrëttlechste Kompaktmodell an der Geschicht vu Ford Europa. Alles huet mat engem wäisse Blat Pabeier ugefaangen a Ford huet dobei de Feedback vun senge Clienten sou däitlech an de Mëttelpunkt gesat wéi nach ni virdrun. Besonnesch hunn d'Designer hir Aen op fléissend Formen dirigéiert an hunn och mat engem dënne Bläistëft un der schlanker Form vun der Karosserie gezeechent. Deen och markant duerch seng Striewen opfalende Kühlergrill fëllt d'Plaz tëschent den horizontalen, adaptiven LED-Scheinwerfer, sou wéi dat hënnescht Geliiss sou wäit wéi méiglech no baussen hin positionéiert gouf an och an zwee gedeelt ass an dobei de Focus-Schrëftzuch prominent dertëschent passt an en plus den hënneschten Deel och nach elegant ervirsträicht. D'Proportioune vum neie 4 Meter 38 laange Ford Focus si méi erwuesse ginn. D'A-Sail ass méi a Richtung Mëtt vum Gefier versat ginn an zugläich huet een d'Gefill, d'C-Sail vum Auto géif sech wéi staark Muskelen op den hënneschte Rieder ofstäipen. Dat bréngt och ënnert dem Stréch eng méi ausbalancéiert, gefällige Säitenusicht vum Focus mat sech. En einfach rouege Karosseriedesign mat enger gudder Aerodynamik, iwwerzeegt och duerch e gutt berechenten Interieur mat héichwäertegem Material an héijer Veraarbechtungsqualitéit. Duerch déi nei Andeelung vum Interieur stécht deen neie Focus och a béid Reie mat enger gudder Offer u Plaz ervir. Et gouf och net nëmme méi lëfteg fir déi 5 Passagéier, mee déi kënnen och elo méi apaken. Bei onsem Testauto, dem fënnefdielege Focus, passen ëmmerhin elo 341 Liter, dat maache 25 Liter méi wéi bei sengem Virgänger, an 1354 Liter, 91 Liter méi bei komplett ëmklappbarer hënneschter Bänk. Bei dynameschem Fuere stécht och deen héije Facteur vu sech wuelfillen eraus, an dat duerch eng gutt sportlech Sëtzpositioun. Eng däitlech Verbesserung, e gudde Sprong no vir huet Ford och bei verschiddenen Assistenzsystemer ervirgeruff. An offréiert och wat déi modern Assistenzbeweegung sicht, vum Auswäichen iwwert de Säiteverkéier, den doudege Wénkel bis hin zum Parken a Stauassistent, sief dat elo géint de Supplément oder schonn d'Origine an dem jeeweilige Modell. E Sortiment dat dee Kölner och mat Schwonk un d'Spëtz vun senger Klass hieft. All dës Assistenten hëllefen net nëmme beim Auswäiche virun engem Obstakel oder beim Aparken, mee kënnen och am Stau d'Kontroll vum Auto iwwerhuelen. Den Tableau de bord gouf och opgeraumt an e gudde Koup vu Knäppercher ass verschwonnen. Stattdesse gëtt et elo en Touchscreen um Tableau de bord, nach eng besser Sproochsteierung, eng gutt Andeelung vun de Menüen, en Navi, dee gutt ze bedéngen ass. Genee sou nei am Focus ass eng induktiv Statioun fir den Handy erëm opzelueden an e WLAN-Hotspot. Awer elo mol zréck zum Fueren. D'Fuerwierk, d'Suspensioun ass beim Focus eng gutt Balance aus Dynamik a Confort, déi ee bei anere Modeller aus der Kompaktklass och selte fënnt. Och duerch eng präzis Steierung a standfest Bremse bréngt se och dee flotte Spagat ass dem Ford typesche Kéiere fueren, ouni och elo misse vill ze korrigéieren. Obschonns Ford eréischt bei senge Modeller. iwwert 150 PS hannen eng Mehrlenkerachs abaut, war bei onsem Testauto, dem 1,5 Liter EcoBlue 120 PS staarken Diesel, eng einfach Verbund-Lenkerachs mat u Bord. Grondsätzlech mécht dësen Undriff eng gutt Figur, rappt zwar keng Beem ass dem Buedem, woubäi awer nach déi 300 Newtonmeter bei 1750 bis 2250 Touren fir e proppert, elastescht Fuere suergen. Als gudde Partner huet sech och hei déi Aachtgang-Automatik erwisen, wann se och net ëmmer präzis geschafft huet, mee hei konnt een dann iwwer d'Schaltwippen um Volant korrigéieren. Flotte Gadget, keen Hiewel méi um Volant oder op der Mëttelkonsol, mee e klengt Dréirad fir déi Aachtgang-Automatik. An onsem Test huet deen neie Ford Focus op jidde Fall bewisen, dass en och elo gutt mat der Konkurrenz ka mathalen. Wien och elo déi voll Leeschtung ofrifft, de Sprint läit bei 10,2 Sekonne fir vun 0 op 100 km/h ze rullen an ass bis zu 193 km/h séier. An a punkto Spritverbrauch vis-à-vis vum Wierk vun tëschent 3,9 a 4,1 Liter op 100 Kilometer louche mir bei gutt 6 Liter. Mam neie fënnefdiërege Focus huet Ford e staarke Kompakten op de Marché bruecht, dee mat engem mol net opfalenden Design, enger héijer Alldeeglechkeetskraaft an enger moderner Technik Punkte sammelt, sou wéi dobei och net präislech ass em Kader fält.